Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambayan. Tim gugus tugas pencegahan, pengendalian wan penanganan virus corona Kalimantan Selatan merilis secara resmi perkembangan penanganan virus corona di Kalimantan Selatan kemarian Minggu 29 Maret 2020. Berdasarkan rilis tersebut, dinyatakan seorang pasien dalam pengawasan dengan kode Ulin 12 rujukan asal Banjarmasin ke RSUD Ulin Banjarmasin dinyatakan meninggal dunia. Tim Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian wan Penanganan Virus Corona Kalimantan Selatan merilis secara resmi perkembangan penanganan virus corona di Kalimantan Selatan kamarian Minggu 29 Maret 2020. Berdasarkan rilis tersebut, dinyatakan seorang pasien dalam pengawasan dengan kode Ulin 12 rujukan asal Banjarmasin ke RSUD Ulin Banjarmasin dinyatakan meninggal dunia. Juru bicara Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian wan Penanganan Virus Corona Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, dalam jumpa media memadahakan pihaknya belum bisa memastikan bagaimana status dari pasien Ulin 12 tersebut lantaran hasil laboratorium belum keluar dari Litbangkes. Muhammad Muslim menyatakan jumlah orang dalam pemantauan di Kalimantan Selatan terus meningkat. Wahini sudah ada 1.143 kasus. Daerah paling tinggi kasus ODP-nya adalah Kabupaten Tabalong sebanyak 178 kasus. Sedangkan pasien dalam pengawasan nang bermula 10 orang hingga pukul 16 WITA kamarian Minggu 29 Maret 2020 berkurang menjadi sembilan orang. Masing-masing penyumbang PDP itu berasal dari Banjarmasin, tiga orang, dua pasien asal Kabupaten Banjar wan Banjarbaru, wan seorang pasien masing-masing asal Kabupaten Tabalong wan Hulu Sungai Selatan. Untuk seorang pasien nang terkonfirmasi positif virus corona, ujar Muhammad Muslim, hingga wahini masih diisolasi di RSUD Ulin Banjarmasin. Kami dari gugus tugas pencegahan, pengendalian dan penanganan COVID-19 di Kalimantan Selatan menyampaikan beberapa hal terkait dengan update COVID-19 di Kalimantan Selatan. Untuk update sore hari ini, orang dalam pemantauan ada peningkatan, saat ini berjumlah 1.143 orang. Kemudian saat ini jumlah pasien dalam pengawasan di Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin sebanyak sembilan pasien dan yang positif satu. Dan ini ada yang bertambah, namun juga perlu kami informasikan ada satu PDP yang Ulin 12, wanita 51, rujukan asal Banjarmasin, telah meninggal dunia pada pagi hari tadi.